Shalom man kerina orang tua kekelengen kami. I bas kita ibereken Tuhan sada si meherga kal i bas kegeluhenta enda, e me kap sada kesempaten. Mari nande bapa turang ras senina, i bas kesempaten si cukup berharga banci denga sialoken i bas Dibata nari, sipakeken ka alu payo, gelah meherga kesempaten enda erguna ka nambahi semangat gegeh si mbaru i bas Dibata ngelayasi kerina perdalanen kegeluhenta. Kekelengen kami kam kerina orang tua kami. Sope denga kita ersikap lako radu ras kita siajar-ajaren erpalasken Kata Dibata si ipeseh kami, mari sipindo gegeh man Tuhan, ersada kita i bas pertotonta. Bapa kami si dem alu keleng ate. Mbelin kal ras pe igejapken kami tuhu-tuhu. Kekelengenndu ialoken kami sebagai sumber kekuatan kami. Ajar kami gelah kata enda pe erguna ka man kami. I bas Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. Kata Dibata si menjadi palas perenungenta, i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda, erpalasken kitab Pilipi pasal 3 ayat 9 seh ku bas ayat 10. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Tuhu-tuhu ersada aku ras Ia, lanai bo kuusahaken ngerembakken diringku man Dibata arah ndalanken Undang-undang. Tapi aku enggo rembak ras Dibata arah kinitekenku man Kristus. Dibata jine enggo ngerembakken aku kempak diriNa erkiteken kinitekenku. Sada ngenca sura-surangku e me gelah kutandai Kristus, dingen kugejap kuasa kekekenNa, janah ikut aku ngenanami kiniseranNa. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta iogeken kami erpalasken Pilipi pasal 3 ayat 9 seh ku bas ayat 10. Janah i bas kita ngikuti PA Saitunta kekelengen kami, Kata Dibata si mbabai kita enda mereken sada tema e me kap nandai Kristus ras kuasa kekekenNa. Salam mejuah-juah man bandu kam kerina orang tua kekelengen kami. I bas kita memaknai perdalanen kegeluhenta nggeluh i bas doni enda, mpepayo ras mpetengteng geluhta sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan, tetap nge dalam sada proses kegeluhen si banci denga sidalani kita. Jadi belajar dalam proses hidup sebagai orang beriman, labo cukup sekali enda ngenca kita ngorati kata enda, langsung kita megegeh, langsung sitandai Dibata, langsung sipepayo katana e erguna man banta. Tapi guna memaknai kegeluhen si payo i bas Tuhan, terlebih-lebih nandai Dibata alu payo, erbage-bage cara Tuhan memperkenalkan diriNa man banta, ras kita uga memaknai sada perdalanen kegeluhen i bas doni enda. Labo tergantung ku bas uga ateta ras sikapta siakap payo, tapi perjalanen kegeluhen si ibentasi kita e, si pepayo ku bas pusuhta ras kegeluhenta, dengan realita ras fakta kegeluhen si ibentasi kita, i jem prosesta guna nandai Dibata alu payo. Jadi nandai Dibata alu payo e la terjeng si oge katana, ertoto kita, PA Saitun kita, PJJ kita ras si debanna. Tapi enda sebagai penguaten ras memperjelas dan mempertegas man banta kerina, nandai Dibata e guna banci ngikutken Ia alu payo, ini dalam sebuah proses perjalanan panjang si tetap iajari Dibata kita guna ngelakoken ras ngaloken Ia. Jadi erpalasken temanta ndai nandai Kristus ras kuasa kekekenNa. Kenal-kenal presiden nina, me pernah sibegi ungkapen e ari. Kerina presiden ah, seluruh rakyat Indonesia mengenal dia. Tapi langa tentu ia tandaina kita. Guna banci si e siperdalam i bas kita ngikuti PA Saitun, kita hanya sekedar mengenal Tuhan, mengenal Kristus, mengetahui sieteh uga Kristus reh ku doni enda, kai dahinNa, ise Ia, mungkin kita tahu. Tapi mengenal lebih dalam lagi, mengimani kehadirenNa bas kegeluhenta. Bagi kita enda memiliki satu kedekatan relasi arah kai si bahanNa e, itu pengenalan lebih dekat lagi. Jadi erpalasken kata enda me ibabai kita Uga pengalaman Paulus si iturikenna man banta sebagai kesaksin, si kin enda mbabai kita gelah sitandai Kristus, baik i bas kematen ras kekekenNa, bahkan kehadirenNa i bas kegeluhenta. Perpulungen kekelengen kami, kam kerina orang tua kami. Adi kita ngenen kai si iangkatken Paulus erpalasken perikopta enda, sada hal si ituangkenna i bas kegeluhenna sebagai ungkapen jiwa ragana erpalasken Kitap Pilipi enda, e me kap uga ia menjaga kebadian si tuhu-tuhu i bas kegeluhenna. Salah sada iangkatken jenda erpalasken bahanta ayat 9, "Tuhu-tuhu ersada aku ras Ia." Paulus ersada ras Dibata, tentu lit i je sada pergeseren pemahamen si icidahkenna, tandana ia ersada ras Dibata. Salah sadana e me kap, iusahakenna ngerembakken dirina ku Dibata arah kiniteken. Adi sedekah enda pengalaman Paulus rembak akapna ia ras Dibata arah ndalanken undang-undang ngenca, tapi ketika dia rembak ras nggeluh i bas Dibata e, itandaina Dibata e arah Yesus Kristus reh ku tengah-tengah kegeluhenna. Si nai akapna payo, terjadi perubahan, pergeseran pemahaman. Ternyata yang lebih penting yang dia jalankan adalah dia mendapatkan keselamatan dari iman yang dia tunjukkan kepada Tuhan. Kiniteken nge erbahanca ia ndatken keterkelinen geluh. Kiniteken e labo erkiteken ia beluh ndalanken kerina kai si banci icidahkenna man Tuhan. Iman tumbuh si icidahken Paulus enda, rembak ia ras Dibata, nggeluh ia ras Dibata, ras ipepayona kai pe si terjadi i bas kegeluhenna. Itu adalah bagaimana tuntutan dalam jiwanya untuk mengenal Tuhan dari langkah-langkah kegeluhen si banci inanamina. Jadi teridah i je, kerembakenna ras Dibata mengubah satu hal. Pemahamen sedekah enda, adi enggo ikutken undang-undang e, pasti selamat atena. Tapi si erbanca kita selamat labo arah perbahanenta, tapi kita diselamatkan karena iman percaya kita kepada Tuhan. Mengimani pekerjaan Tuhan i bas kegeluhenta enda, adi sinen ka i bas ayat 10 nina, "Lit sada sura-sura e me gelah kutandai Kristus dingen kugejap kuasa kekekenNa, janah ikut ngenanami kiniseran dingen bali ras Ia i bas kematenNa." Bukti daripada iman adalah mengenal relevansi kehidupan yang lebih dalam. Kalak si lit i bas ia kiniteken, nggeluh ngikutken kai si iajarken Dibata arah Yesus Kristus, labo terjeng sendah ngenca atena nandai Dibata. Tapi lebih dalam daripada itu adalah arah kiniteken si turah i bas Paulus, lit sura-surana ngejapken uga Kristus keke, janah uga ka ia ngenanami kiniseran. Ambil bagian. E maka kai nina Yesus, "Ise atena ikut ras Aku, harus persilahangna bana persan kayu persilang, e maka ngikutken ia." Pengenalen si bagenda me rupana kerina proses kegeluhen Paulus e ngajarken ia nggeluh rembak ras Dibata. Jadi erpalasken kata enda kekelengen kami, kita kerina sebagai anak-anak Tuhan. Ndai pe tema enggo mbabai kita nandai Kristus. Paulus belajar, Paulus hidup dalam proses pengenalan akan Kristus. La terjeng hanya sekedar mengenal, tapi ia berusaha hidup dalam kuasa kematen dingen kiniseran Kristus. Jadi arah tema enda babai kita kerina, uga kita ngasup nuriken arah kerina dampar kegeluhenta, bahwa kerembakenta ras Kristus ras si tandai Ia i bas kuasa ras kekekenNa, enda me i bas kita iajar terlebih iingetken i bas kita ngikuti PA Saitun enda. Melala kekelengen kami i bas kita nggeluh bas doni enda. Kita tidak siap mengikut jalan sengsara Tuhan. Lit kenca perbeben reh ku bas kegeluhenta me sikataken kai? I, adi bagenda nari kal nge beratna, i ja nge Dibata e? Kai nge salahku Tuhan maka bagenda kal suina beratna si man alankenku? Kai nge dosangku Tuhan, ninta? Seolah-olah kita lupa diri ise kita. Apakah kita menganggap diri kita benar? Kita dibenarkan oleh kelayakan Tuhan. Labo erkiteken kita tutus PA, tutus ngerti kata Dibata, otomatis hidup kita mengerti segala-galanya. Tapi mengimani apa yang kita doakan, mengimani apa yang kita tahu, e me mengimani nggeluh ras Tuhan. Bage proses pengenalan ras penandai kita kerna kuasa kekeken, kematen, bahkan kiniseran Kristus. Bage ka pe poin berikutna kekelengen kami, naksiken maka arah kegeluhenta enggo sialoken Kristus, enggo nelamatken kita si tek man baNa. La lit dalan guna ndatken keterkelinen selain daripada arah Yesus Kristus. Kita banci ngataken ku bas kegeluhenta termasuk ku bas dirita kekelengen kami, "Aku iselamatken arah Yesus Kristus, arah kinitekenku man baNa." Kerina perbahanen Kristus e nelamatken aku ras kam. Kerina perbahanen Kristus e erbahanca kinitekenta semakin kuat kepada Tuhan. Jadi bagem kesaksin kegeluhen si la ngadi-ngadi enda si ungkapken i bas kegeluhenta. Kai pe si lakoken, uga pe belinna perjuangen kegeluhenta, kerina disempurnakan akan pengenalan dan iman daripada kehadiran Kristus ku bas kegeluhenta bas dunia enda. E maka kita kerina, kam kerina orang tua kami, jadi pergegeh kal siakap i bas kita ngaloken kata Dibata enda. Engkai maka bage ning kami? Banci sigejapken, banci situriken alu jelas. Uga Dibata e arah Yesus Kristus mbereken diriNa ku kita sebagai wujud keleng ateNa. Kekelengen Dibata e labo banci sipersilahang, tapi kita respon dengan iman ras kerembakenta tetap nggeluh ras Ia. Kai pe si ilakoken kita nggeluh i bas doni enda, erkite-kiteken perkuah ateNa man banta. Uga gegehna ras hebatna pe kita ngerembakken diri ku Ia, tentu Dia tetap mengulurkan kuasa ras pertolongenNa tetap ngaloken kita sebagai anak-anakNa. Jadi, erpalasken kata enda isehken man banta, bujur sikataken man Tuhan. Kai si enggo sikapkenNa man banta, kerina tetap menjadi hal yang terbaik man banta. E maka tetap semangat kita kerina orang tua kami. E maka tole enda sinen i bas diskusinta ntah pe sharing ogeken kami. Oge mulihi oratenta i bas ayat 10. Kuga dage sura-surandu i bas geluh enda? Adi sura-sura Paulus e mekap, ia tetap ersura-sura nandai Dibata, ikut i bas kuasa kekeken, bahkan ikut i bas kiniseranNa. Kita uga? Kita tentu me bage. I bas kuasa kekeken Kristus mereken kemenangen man banta. I bas kiniseran si inanamiNa mereken gegeh man banta. Gelah kita kerina bagi si isura-suraken Paulus ndai kegeluhenta. Sura-suranta mbelin kal nge enda nggeluh bas doni enda dengan keinginan-keinginan ras ambisi si lit bas kita, tapi ula lupa, sura-sura si pertama e mekap mengenal dan hidup bahkan mengikut jejak Kristus guna banci menjadi dalan guna ndatken keterkelinen nggeluh ras Dibata si aloken kita. Bage ka pe tole nina, lit kin ndia sura-suranta bagi si isura-suraken Paulus? Enda jadi penungkunen, ula kari sura-suranta nggeluh bas doni enda, bagenda min aku, bagenda min aku, bage ka min aku, bage ka min ban kalak man bangku, e ngenca sura-suranta. Tapi Paulus sura-suranya mengenal lebih dalam lagi akan kuasa Tuhan si banci ihadirkenna i bas dirina. Kita pe bage kang. Labo sura-suranta terjeng doni enda ngenca, tapi sura-sura si mbages e mekap, uga maka sitandai Dibata e alu payo, si imani alu kiniteken pendahinNa i bas kegeluhenta alu payo ka. E maka tole nina i jenda, mari berbagi kesaksin geluhta, nandangi penandainta nandangi Kristus. Mari orang tua kami, saksiken pengalaman, baik kegagalan, kesuksesan, baik ketika kam lemah ntah pe ketika kam megegeh. Saksiken e gelah mengevaluasi diri kita, gelah sada pengenenta i bas kita ngikuti PA Saitunta enda, berjuang untuk mengenal Tuhan, dan kita dilayakkan untuk diterima sebagai anak-anak-Nya di dalam iman dan pengharapan si megegeh man Tuhan Dibata. Enda me kata Dibata si banci ipeseh kami, mari sama-sama kita melengkapi, i bas Tuhan kita megegeh, i bas Tuhan kita ndatken kemalemen ate ras keriahen ukur. Tuhan si masu-masu, ertoto kita. Bapa kami si dem alu keleng ate, kuasaNdu si mbelin si naruhken kegeluhen kami tetap berjuang dan kuat di dalam Tuhan. Pasu-pasu kerina kesehatan orang tua kami Saitun. Tetap ertedeh ate ia i bas ngaloken ras ndalanken sura-suraNdu. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin.